Tugot ti Napalabas. Ti napalabas, makonkonsensia ni Lakay Ignas no apay a simmurot a nakiranget iti grupo ni Mister Fortesa. Nakunana pay ken ni Baltasar a sumurotton a makiranget ket kaduana dagiti kakaanakanna. Iti sabali a bangir, mababain ni Diana ken ni Celia gapu ta adu la unayen ti ar-aramiden ni Celia a trabaho. Insungbat met ni Celia nga awan ti rumbeng a pagdanagan ti balasang gapu ta sidadaan a tumulong daytoy. Iti dayta met la a gundaway, impudno ni Lindon ken ni Sinay ti napalabasna, ngem dina met la naituloy ti nagistoria gapu ta malagip laeng ni Lindon ti inaramidna iti daydi a Lona. Kabayatanna, agsarsarita da Lakay Ignas ken Ruben. Ita gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas! Nagkedked da Leon ken Agila iti kayat a mapasamak ni Mister Fortesa. Riniribuk met daydi General Barbosa ti panunot ni Mister Fortesa. Agingga a nagplanoda a patayenda laengen da Agila ken Leon tapno awan ti agbalin a tubeng kadagiti ilegal a negosioda. Kasta gayam ti napasamak, Uncle. Wen, Ruben. Uray siak, adu pay ti saanko nga ammo no apay a nalaing a makilaban daydi Agila. Ammona dagiti taktika a dakami laeng a musang ti makaammo. Ha? Nabukel pay ketdin iti panunotko nga amangan no maysa met la a kameng ti aniaman nga organisasion ti gobierno daydi Agila. Ania? Nalabit a maysa a pulis daydi Agila. Pagkunam iti dayta, Uncle. Pattapattak la dayta, Ruben. Diak ammo ti kinatao daydi Agila. Masdaawak la ngamin gapu ta nalaing a makilaban. Ha? Nalabit a retirado a pulis daydi Agila. No iti benneg ti armada, awan ti nakitak a nagan a Leonardo Falcon kadagiti class marker. Kadagiti amin a napanak a headquarters ti armada, diak met la naammoan ti naganna. Kasta kadi, Uncle? Wen, Ruben. Misterioso daydi Agila nga amayo ken ni Lindon. Napaut ti panagsaritayo itay ken ni Ruben, Kamagong. Wen, Baltasar, nagsaritaanmi ti pakasaritaan ti biag daydi Agila nga amada. Kasta kadi? Nasken a maammoanda ti nagtaudanda ken ti pakasaritaan ti biag ti pamiliada. Nasayaat met no maammoanda ti pakasaritaan daydi Agila. Wen, Baltasar, ammom kadi, maragragsakanak ita gapu ta dimtengda iti biagko. Isudan ti pamiliak ita gapu ta natayen dagiti ipatpategko iti biag. Kamagong. Ammom, Baltasar, nabayag a panawen a sinapsapulko ida, ngem addada la gayam iti aglawlawko. Kamagong. Ti laengen ur-urayek ita, ket ti pannakaurnos ti amin, ken ti pannakagun-od iti hustisia. Kamagong. No matay daydiay a Fortesa, agserdengen ti kinadakesna, ken maikkan metten iti sungbat ti nabayagen nga ilablabanmi. Kamagong. Matay koman daydiay a Fortesa iti kabiitan a panawen. Burburtia pay la kaniak ti pannakaraut ti sigud a mansionmi, Manang Celia. Senyorita. Saanta metten a mabalin ti mapan idiay tapno makitak koma met ti sigud a balaymi. Maawatanka, senyorita. Napateg kaniak daydiay a balay gapu ta impundar daydi Papa. Senyorita. Dinadael amin ni Mama dagiti impundar daydi Papa. Sinayangna dagiti nagbambannoganna. Nalaing ngamin nga agsugal ni Mamam, senyorita. Isu a naagaw ti sabali ti kinabaknangyo. Wen ngarud, Manang Celia. Imbag la ketdin ta adda ni Auntie Ansing a nangidulin kadagiti dadduma pay a dokumento ti kinabaknang daydi Papa. Ti ammok ket napukawen a naminpinsan ti kinabaknangyo, senyorita. Kasta met ti ammok, Manang Celia. Ngem babaen ken ni Auntie Ansing, nagsubli dayta a kinabaknang. Ngem adu pay dagiti nabati wenno sinayang ni Mama. Sadino ngata itan ti ayan ni Doña Dolores? Sigurado a nagkuyogdan ken ni Lindon, Manang Celia. Nalabit a kasta, senyorita. Awanen ti damagtayo pay kadakuada. Nasayaat met no saanen nga agparparang ti awanan bain a Lindon. Kagurgurak daydiay a tao. Dinadaelna ti relasionmi ken ni Ruben. Sadino ti naggapuam, Manong Lindon? Apay nga itaka laeng nga immasideg kaniak? Nagpasiarkami laeng ken ni Sinay. Imbagka pay, Manong. Adda laeng dita ti kaayan-ayatmo. Adda itaka man a kunak, Ruben. Umapalka manen. Kailiwko ngaminen a makita ni Diana. Ania ngata no agparangkan ken ni Diana? Saan pay a mabalin, Manong Lindon. Sigurado a sumuroten kaniak daydiay iti kanito nga agparangak kenkuana. Sabagay. Dinakton paluspusan nga umadayo no makitanak. Madadael ti planota a mangrippuog iti grupo ni Mister Fortesa. Anusam pay ngarud a saankayo nga agkita ken ni Diana. Talaga a kasta ti aramidek, Manong Lindon. Addanto gundaway nga agkitakami ken ni Diana. Dreaming, I must be dreaming. Or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And there I go, I just fall in love again. And when I do, can't help myself, I fall in love with you. Sinay, naglaingka gayam nga agkanta. Ha? Ni, sika met gayam, Lindon? Ah, pasensiakan a. Nasingak ti panagkantam. Naglaingka pay nga aggitara. Agyamanak. Panagkanta ken panaggitara ti pagpalpalabasanmi iti oras ditoy tribu. Saan la a siak ti ammona ti agkanta ditoy. Asino pay? Natawidko ti panagkanta ken panaggitara ken ni tatangko. Ha? Nalaing met nga agkanta ken aggitara ni Pangulo Baltasar? Wen, Lindon. Dagiti old songs ti kayatna a kantaen. Ah, kasta gayam. Ah, mabiit laeng, a. Denggem ta kantaek ti maysa kadagiti paborito ni Tatang a kantaen. Sige, Sinay. And I love you so. The people ask me how, how I've lived till now. I tell them I don't know. Naglaingka talaga nga agkanta, Sinay. Magustuak la unay. Agyamanak manen, Lindon. Nangngegko ti panagkantam, Sinay. Naglaingka gayam, a. Agyamanak, Ruben. Kayatyo kadi ti agkanta? Gitaraankayo. Ha? Sika, Lindon, kayatmo kadi ti agkanta? Sige, Manong, agkantaka, ta ipangngegmo man kadakami. No agkantaak, agkantaka met ngarud, Ruben. Ania? Saanak nga agkanta, no dimo kayat ti agkanta. O ania, agkantakayo? Sige. Agkantaak, basta agkanta met ni Ruben. Sige, sige. Agkantaak. Ngem sika ti umuna. Sige, agkantaak. Ania ti kantaem ta kumpaniaranka, Lindon? Padasek man diay Let It Be Me. Sige, kabaelak a kumpaniaran dayta. Agkantaka ngaruden. I bless the day I found you. I want to stay around you. And so I beg you, let it be me. Kabaelam met gayam ti agkanta, Lindon. Nagpintas ti bosesmo. Wen nga agpayso, Manong. Naglaingka, a. Agyamanak kadakayo. Oy, dimo yaw-awan, Ruben. Sika met ti sumaruno nga agkanta. Mabalin ti umatras? Ania nga umatras a sasawem dita? Nagtulagta nga agkantaka met. Awan gayam balak. Ania a bala a sasawem met? Apay, mapanta manen makiranget? Kua. Husto dayta, Lindon. Maawatak ti kayat a sawen ni Ruben nga awan ti balana. Awan ti mapanunotna a kantaen. Hustoak kadi, Ruben? Kasta nga agpayso, Sinay. Nagsaurka, Ruben. Danugenka dita no dika agkanta. Ania? Bilanganka. Danugenka a talaga no dika agkanta. Ania? Maysa. Kua, kasla. Dua. Sige man laengen. Nasakit ti madanog, ania? Agkabsatkayo la a talaga. Ania ti kantaem, Ruben? Country song. O, sige. Agkantaka ngaruden. Daytay Dance with My Father gayam. Sige. Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin around till I feel asleep. Then up the stair he would carry me. If I knew for sure it was love. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd be a song that could never, ever end. How I'd love, love, love to dance with my father again. Naglaingkayo gayam nga agkanta. Lindon, Ruben. Agyamankami, Sinay. Agyamankami. Diak impagarup a kabaelanyo met ti agkanta. Nagpipintas ti bosesyo. Oy, Ruben, a. Adda met gayam iduldulinmo a talentom. Uray sika met, Manong Lindon. Adda met iduldulinmo a talentom. Agpadakayo a nalaing nga agkanta, Lindon. Ruben, maragsakanak iti dayta. Ita laeng a nangngegko ti panagkanta da Ruben ken Lindon. Nalaingda nga agpadpada. Ania ngata no mapanta met iti ayanda? Kamagong. Agkantata met, Kamagong. Siak ti aggitara para kenka. Ania? Ammok a kabaelam met ti agkanta, Kamagong. Isu a mapanta met makitipon kada Sinay, Ruben ken Lindon nga agkanta. Ngem Baltasar, nabayagen a saanak a nagkankanta. Nalipatakon a. Imposible a nalipatamon ti agkanta, Kamagong. Ala, umayka ketdin. Mapanta iti ayan da Sinay nga agkankanta. Sinay, Ruben, Lindon, immaykami. Ta umaykami met makipagragragsak kadakayo nga agkanta. Ha? Wen, Pangulo. Adtoy ti gitara, Tatang. Agyamanak, anakko. Kamagong, isaganamon ti kantaem, ta gitaraanka. Sige, Baltasar. O sige, denggentayo ti panagkanta ni Uncle Ignas. Ania ngata no siak lattan ti aggitara, Baltasar? Ammok met ti aggitara. Sige, sika ti magammo, Baltasar. Adtoy ngarud ti gitara. Sige ngarud. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Ang mga batang ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman? May mga puno pa kaya silang aakyatin? May mga ilog pa kayang lalanguyan? Pasensiakayon, dayta laeng. Naglaingka gayam nga agkanta, Uncle Ignas. Wen nga agpayso, Uncle. Naglaingka gayam nga agkanta. Agpapadakayo a nalaing nga agkanta? Agyamanak kadakayo, ta nagustuanyo ti panagkantak. Ita, sika met ti agkanta, Baltasar. Ay, siak ti kunam nga agkanta, Kamagong. Wen, Baltasar. Kayatko met a mangngeg ti mayat a bosesmo. Ania? Nairana pay met nga aguyegak. Tatang, agkantakayo met a? Nasakit ti karabukobko, anakko. Pasensiakayon, saanak pay nga agkanta ita. Ay, wen gayam. Nalabit a naidasaren dagiti taraontayo. Umaykayon, intay manganen. Nagsaur ni Pangulo Baltasar, Manong Lindon. Ditay nangngeg ti panagkantana. Wen ngarud, nagsakit kano ngamin ti karabukobna. Kasla saan man a nasakit ti karabukobna. Kasla nagpambar laeng. Shh! Dimo pigsaan ti agsao. Ta amangan no mangngegnaka. Manganta ketdin. Kasla saanak pay a mabisin, Manong. Isu a bassit laeng ti kanek. Ania? Nasken a manganka iti adu tapno daras agsubli ti pigsam. Iyawatmo man ngarud ti sidaen. Nangalam iti laingmo a siak pay ti mangyawat iti kanem. Ala metten a, Manong. Adda met imam, di mangalaka iti kanem. Adda ngarud ita abaymo, di iyawatmon. Sikan ti mangala no kayatmo. Ruben, Lindon, respetuenyo ti taraon. Dikay sumanao dita. Makitam. Agungeten ni Apo Lakay. Sige man laengen. Oh, adtoy. Ngem dimo ibusen, a. Kukuak amin daytoy, Manong Lindon. Dimo ibusen, kunak met. Kayatko dayta a sidaen. Kukuakon. Makaammoka. Danugenka no ibusem dayta. Di aramidem no kabaelam. Ni pa, inkabilmo aminen dita pingganmo ti sidaen. Kanek amin daytoy, Manong Lindon. Kaskayo la aso ken pusa nga agkabsat. Diay la sidaen ti pagrinrinnikyaranyo itay. Daytoy ngamin a Ruben. Imbagana a saan a mabisin, ngem inibusna met ti sidaen. Kayatka laeng nga asaren tapno lumawa ti abut ti agongmo, Manong Lindon. Ania? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bullieser ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.